Ladies and gentlemen, wuna good afternoon for Amba land, wuna good evening for other parts for the world, and wuna good morning for other parts for the world. I dey make this short video for people wey dey be very, very patriotic for this restoration quest. I repeat, for people wey dey love Amba land, wey dey want see freedom, for people wey dey get conscience for wetin wey we brothers and sisters dem dey go through for ground zero, for people wey dey get conscience for look wetin wey e dey happen for brothers and sisters inside bush. I dey make this short video na for all patriotic Ambalanders. I just want point out say a few things dem don happen for the past days, and the revelations dem, dem don dey come out gradually until yesterday, wey Chris Anu, e come out, e present yi own side for the story. And suddenly, we don start get reactions from everywhere. I want retrace am. These things dem wey dey happen no start na today. And I want talk say, if I don be there, I don be inside, I don sit with deliberations, but I don see how decisions dem come out. At the same time, I don see how dem dey execute decision dem. The question na whether the decision dem na the one wey dem agree on, or na one wey people dey go back back go shidon dey decide am. So wetin I dey talk na say, if we get any Ambazonian, I dey talk clearly, I go call names. If Mark Bareta, if e know, I talk so because e be dey there with me. If e know say e really get Ambazonia for heart, for think say make dem restructure this IG, na pure dishonesty. I repeat am. Any person wey e don go through, e don dey inside, e comot, e think say make dem restructure this IG, na pure dishonesty. I go briefly touch a few things dem. The first one na say, for we for be honest, for we for be patriotic, na for go back for Conclave 2 for Lagos. Oh, sorry, for Conclave 3 for Lagos. Wey before we wan reach for there, the Secretary General, Comrade Tassang, at the time, e be get all pressure wey e be be cooked in the background by Milan. Of course, people dem don come talk say dem no be know say me I dey call names. I be start call name the very first day I meet up Milan. E think say e fit blackmail Tassang for me. Little Milan be know say I know Tassang before then. And I know the integrity of the man before then. So before we wan reach for Lagos 3, wey this thing be don be cooked up. Of course, a lot of we be get passion say make this struggle e go ahead. And so we try for push things dem, but at the long run, we don discover say the decisions be be more emotional than actually logical. John Mbah Okoro, e be sit for there. And e go testify together with Mangang, wey e don join, wey e don turn down the devil too, for tell we say Conclave Lagos 3, e be really set a bad pace. Yes. Na for there wey Sisiku Ayuk be come in like chairperson of Governing Council. And I don repeat say no person no be vote Milan. If dem want challenge me, make dem bring minutes and dem talk people wey dem vote for and dem vote against. E be be already cooked up. Because Milan be don plan for come in for do wetin wey e dey do. Of course, after that, we see division, and I don talk say this division e be willfully be planted, say make we hate ourselves. Na for Lagos 3 wey dem be actually shut out some leaders. Wey even the ones dem wey dem be come, dem attend, dem be express their dissatisfaction. E be don be clear say at a certain point, we go see this infighting for interim government. After Zaria, wey I don challenge, make dem tell we the number of delegates wey approve say make dem transform the Governing Council into interim government. I don challenge am, make dem show the facts, make dem show figures. After Zaria, these things dem be happen. And I don try for talk clearly how wey the people dem wey now dem dey organize APNC, na dem willfully plant that division. Before Sisiku Ayuk Tabe e turn, I get hard facts wey Nalova take money for poor Ambazonians wey dem dey for Nigeria, say e go put dem for Sisiku entourage, make dem come chop adoro for US. The money loss. No be all that. Sorry, I mean this one after Lagos, the conclave for Lagos. No be all that. Of course, e show say these people dem, dem dey inside the any man get interest. And when people dem dey for place wey any man get interest, we know say e no go last. The creation of SCOPE, e be come for tell we say, e don show say IG dey gradually divide. And why dem create SCOPE? The creation of SCOPE be come because Milan be discover say people don over put eye on yi because e thief. And I dey talk hard facts, Milan thief. E thief. People dem dey for line wey their name dem dey, wey dem share that money with Milan. E thief people dem for go shidon for SCBC, insult others. But that one no be the case. I just dey bring the one dem na so that make we see how rotten the system be don be and how we no fit, we see say e be need for get for dey for this point. Time wey finally dem push Milan out, wey I dey still question how successful that one be be. E don shidon now. E work with SCOPE. E no dey get headway. E come with APNC. Look, the fight wey e be start after dem appoint Dr. Sako, some people be talk say dey so, e be be na time that for go back for table after dem abduct we leaders. Otherwise, this fight, e go take we for a complete different direction. Some people, dem disapprove am just because dem think say some of we be dey argue na because we want say make we dey inside. No, no. That one no be the case. The truth na say, if we be actually go sit for table, we talk, we go come out with better structure. But Milan be still wan get a hand for control. Of course, dem put Sako, and e no fit cope with Sako. SCOPE come up. We don see how Milan fight the very Sako wey e be present am for we, appoint am with the country heads dem. And that fight, e be show we say na the beginning. Now, APNC don come up, wey na who dem create am. The very country heads wey Milan be handpick dem, dem go sit together, proclaim themselves as parliament against the very thing wey Milan e don fight for destroy am. Lagos 3 be talk say the delegates wey dem dey there, make dem act like a legislative body, make Pa Ndangam e be their chair. Any person wey be dey Lagos 3, e go bear me witness. Even the one dem wey dem dey now for inside APNC, if dem wan deny, I get the minutes, I go publish am. And I wan remind dem say I go Zaria, I dey read minutes. Some gap e be dey wey dem no fit cover am. Even Milan no be know. E no be know wetin dem talk for that day. I go back for my minutes, I correct am. But unfortunately, I be dey correct am amidst people dem wey dem no even get idea for wetin wey be happen, because all man be come na person wey Milan don appoint yi, e handpick yi. So when I talk so, I get the hard facts. Of course, this infighting wey e dey now, e be clear. The course wey Milan, yi and interim government, dem don start am before. After wey this issue for APNC come up, e be show we a sign. Now we leave am. We leave am, e continue. Now, Secretary Chris Anu don come again. E don talk yi own now. Go see how wey any man dey try for stand defend himself. Even the people dem wey dem dey inside, dem comot, dem get their own side of the story. But I want make we see, make we use reason. When things dey happen this way, e show say we need for go back for table. And if any person think say for go back for table na for go back for Milan, then we want another naira. I repeat, Milan na one of the most evil person for this revolution. Na yi divide we, put we for the place wey we dey dey. And yi strategy na say, if you be vocal, e dey try for convince you for dey with yi. E don successfully convince the very people wey e don caution. And when dem sit say dem dey wan hold APNC, na still Milan e come back. I wan appeal for Ambazonians. If you get conscience, if you think say this struggle, e get for go anywhere, if you like Ambazonia, push make we go back for table. Na time wey all we get for come shidon for table, I no need for like you. I no need for talk say you dey for independence. I no need for tell you say, for know whether you dey for federalism. I just need say make we shidon. I just need say make we shidon. We look at brothers face to face. And I'll give these revelations clearly. We dey for this place because Sisiku Ayuk Tabe e be deny for meet with other leaders. After wey Canada be don hold the leader dem, dem discuss clearly, dem be ready for meet with Sisiku Ayuk Tabe, but dem be tell yi dem no want make Milan dey for their meeting. Dem want meet like brothers, like leaders, like equals. Dem talk, dem discuss their common concerns. E no be mean na say dem want change the structure for IG. But Sisiku come shidon. I get video for the call. E tell we say Canada disrespect yi. Sako don follow the same footsteps. If you ask Sako say wetin be problem with the other leaders, e no get reason. If you ask even the other Ambazonian dem say wetin dem get with the other leaders, dem just hate dem. Because dem don plant the hatred, e become normal for we. Mark Bareta, if you think say make dem restructure IG, na pure dishonesty on your part. I talk so because